Isililo sikaMakhwapheni. Ngangiqala ukulizwa izwi elitshilozo kwenyoni. Wabeka amagama othando ngawemkela ngenjabulo. Ngomoya wami wonke ngithi ithendele liwele egumeni kanti ngizoba lithendele libidwe yisidwa. Ngibonwa yini kababa? Phela lalimnandi okoluju izwi lakho kanti angibuzanga elangeni. Ngadinga ngaswela yini eliqabanise emtshadweni wakho wangena la waphuma la wathi angibekezele lilinde isehlukaniso uvele sizohlala sonke kube njeya kanti uyangikhohlisa. Ngakuthanda ngenhliziyo yami yonke embilini ngaphaphatheka ngehluleka ukulinda usuku lwesehlukaniso lokuthi ngilinde lomtshado wethu kanti ngebhodjwana ngiyazipheka. Zachovana insuku lamalanga wabika imbiba wabika ibunzi wangipha imigomo lemibandela okungafanele ngiyeqe ngoba luyisiphofu lami ngabambelela ngangithathekile ngingaboni. Ngangiphathwa kwenkosi ngisidlo kwamakhosi mangibuza ngonyane wethu wawuthi angikhohlwe ngesicefe umthetho wenza kancane. Ngaqinisela ngibambe udonga yayisekhona inhlasana yethemba. Ngamlahla phansi umlibazisi ngamelamisa ngokade usazi bangibuza abazali ngaphenduka isiyoyoyo ngazenzo ngaphelelanga. Lokhu wawungidonse indlebe ngingayithi vu eyakho usalinde isehlukaniso funa udliwe licala uthathelwe impahla yonke ngomthetho wathi wena ulale emkulwini njengamabhodo. Lami ngakhukhuma lokwephigaga liseqa umgwaqo langathize nqwa lawe laye lihleka lize liqamelane. Udonsa izikhusukhuswane ezimbili nguye fuqulusu kuzikhanyela njengamaphahla lothando luvutha bhe mehlwami ungibonisani. Ngakhamisa kwangaphuma izwi kimi ngizathini lokhu ngilidla licatsha yewu hlezi uchitha umuthi inkonyane. Ngisashaqekile ngimokwesithombe silingobani lesi. Ngakuzwa kuhle uthi ikhwapha likhwapha ikhwapha lembulwa lilephunga ngakhumbula nguMakhwapheni kuze kufike ilanga lesehlukaniso. Ngazihudula imadolo nzima ngalinda wena ukubuze ngehlukanisela inhloko lesiqathi. Ngalinda lona izwi lakho elitshiyozo kwenyoni ngize ngikholwe ngamangakho waza lazo ungabuzwanga. Wathi kimi umthetho ukwehlule lwaze lwahluma uthando lwenu uthando bese luchabalele uthi uhubhuza luhlaza tshoko kukanti lakimi luqhakazile. Ngisayaphi lengane zakho kangihlale ekhwapheni lakho kuze kube sekupheleni. Wathi mina lawe sidalelweni nanku asikaze sixabane isilichumi iminyaka sebebabili abafana amagama ayafakaza ngingumlibazisi wakho kade ngisazi lonkosikazi. Yebo bengilinde isehlukaniso kanti uyawaqamba. Ngikhathele ukuba uMakhwapheni. Abazali bami bangibiza ngechapha. Yebo phela ungichaphazile abangidlelanga lutho ngaze ngadumala ya. Mhla ngiqala ukukubona wathi umtshado wakho ingqabangqoza isixazululo isehlukaniso emthethwandaba kanti uzongixaka. Kutsho mina uSithembile Siqhozi isiqholo esaqholozela ukufa akugqolozela ebusweni ngaleqa ithuna livuliwe kwazonda abathakathi. Yimi le ndima yini yayithukuzwe emqubeni bethu yofingazange iqhume nansi siqaqamba ingathuli.